nongni parao je romjago hongkhana mani aptam parahin abo borokbari chini param dumo hongkai bida bi thei kota nin tam kala romdongnai abo an jagi nino nin besai boyas besong khana boyas emni to 50 tamni bagi romjaka sagari gisa saidema abo tamni bagai rongkha jong konsi seimia jong thulai tonga mo sori hamia koitan joro romboi sari noitawa saboram abo thanarok tongo gari khengsa ai bia sebrok tongo gari khingni thango borok gari khingdang thango bia sebrok bai akono te buri tongo bomu puso singo angkadi ke thanga konse teno bo sojaya chini ge berarok sidago hablekena jong khaiya teno ki thang dongha anga chini jong thu tamani nok dogarok sikaka berarok sikago daka saba khaiya konse te ani busra ko suno hungkai silai thon lai tong ha borok silai chagrai yo ingkai atika ko nan busra ko suno rom tu ko nen nokra bu busari kin ta rom bol bonokha engkan busai no hingkai borok rom boi terang si thangka gari dawo ya kone jonga soanga manang mani kokte jokon sarang di tamu bago terang buti tamu jong sul semi amo tamu no ga sumi no buti tamu khai ni ang somaji jong sumani sono si ngo khai kan thamai borok daka saba khaiya hanyo pulisok pulisok no blok jakon sika kan thamai kya buni jote jonga chumuli nini busai no je majrari wiro mani nini busai tamu khai emne ani busai kono khraiya tabu ba hanyo nogo tongo Enggak abo agira ko kuno aba hairo kuno samung sitra tango ninda aba hekerom agi logo kono samung sitra rogo tangya bo nogo mamu tongo ereng tomani no nogo thangi romu yuna kabu norok tabu nai mun thangi sago nok tam sisa mung sisa nai eba tam khani ni busai rom dang mani no tei norok tabu ni busai tlang nai na phai norok tene o sampar peso jong jin busai na tang nai ni phayo mani bong ni ko phaya ko ni no tang nai ni phayo tai khoro busurok tene oro aba haina jodi sonin busai no roha ga norok bus kango saba tam khani 저거 칼리나 양 베니 거 저도 롱는 사하래야 거네 양 어로 거 칼리나 saba khainai hambai nin mukai 아니 수바란 nin busai mukai 어비지 hambai पहिला सिंह पति कथा ना हो 거 정말 거랑이 투라이 동만 인식이와 그러니까 뭐 파야 거는 너가 파이다가 그러니까 너가 파이다가 그러니까 발만 뻔 그러니까 안 바이 좀 세상에 큰 부사라요